Elia bena yeƒe alẽhawo yewonɔa dedie. Mawu ŋutɔ ye le na bena yeƒe alẽhawo yewonɔa dedie. Elia bena yeƒe alẽhawo yewonɔa dedie ɖe. Elia bena yeƒe alẽhawo yewonɔa dedie. Kristo ŋutɔ ye na la bena yeƒe alẽhawo yewonɔa dedie. Mawu gãtɔ ye le na bena yeƒe alẽhawo yewonɔa dedie. Elia bena yeƒe alẽhawo yewonɔa dedie ɖe. Elia bena yeƒe alẽhawo yewonɔa dedie. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo megado gbe na mi keŋ la, Mawu ŋutɔe lia bena yeƒe alẽhawo ɖe yewonɔa dedie ɖe. Ye nye alẽkplɔla nyuietɔ kekeake eye wòlia be na yeƒe alẽawo. Eye alẽawo sia eƒe gbe eye ye hã sia alẽawo ƒe gbe. Ye ŋutɔe lia be na mí. Ye mí le dedie ɖe le eƒe aʋala sesẽ la te. Eya ta nɔvinye, egbe ɖe le ɖiɖi nɔ gaƒoƒo ya me. Esi ke meto esia dzi le gbe dom na mia dometɔ ɖe sia ɖe le míaƒe tɔ kple míaƒe ɖela Kristo Yesu ƒe ŋkɔ la me. Woyra mi elabe meka ɖe edzi be wò hã èle alẽha siawo dome. Meka ɖe edzi be wò hã Ele ale si ke nye Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe alẽhawo dome, si ke gɔme nye bena woha enye Kristotɔ, eye Kristo tsɔ eƒe nyenye do na wò. Ne èdo dzesi Kristo Yesu ƒe nyenye le agbewò dzi la, ke nànya bena ilanɔ dedie ɖe Meka leke nuwo le tsakatsaka dzi le xexea me ɖo. Meka leke efutɔwo, busutɔwo, adzetɔwo, ekandalili gbɔgbɔwo, witchcraftɔwo kple eframasɔlili gbɔgbɔtɔwo kple ekemewo katã ke wonye adzegbɔgbɔwo wole nyanyram ɖo. Alɔ dedie ɖe le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe alɔ sesẽ la te. Eye eƒe alɔ sesẽ te nye kpɔ mi le gaƒoƒo ya me. Eye mieva eƒe ŋkume. Elabe ebe yeaƒo nuƒo na mi. Yeagana mi tokla ɖewo bena mianɔ ŋudzɔ ɣesiaɣi le eƒe edɔ siwo wòle na mi kple ame vɔ̃ɖi siwo le xexea me hã ŋuti. Haleluya. Eya ta nye kple míaxlẽ nu le gaƒoƒo ya me. Míayi ɖe Mawu ƒe nya me. Míayi ɖe Mawu ƒe nya me le gaƒoƒo ya me. Eye míele Romatɔwo ƒe agbalẽ ta ame tɔ kpukpui woetɔ xlẽ ge. Eye míaxlẽ Psalmo ƒe agbalẽ hã bla atɔvɔ nyi eta kpukpui ene kple atɔa alafa ɖeka blaene kpukpui etɔ̃ kple ame enea hã. Minya be Mawu ƒe taɖodzinuwo hã le Mawu si koŋ ɖe eƒe dukɔ ŋuti. Hafi amegbetɔwo hã wowɔ wo ŋutɔ hã ƒe taɖodzinuwo. Ɖe míate ŋu tso mɔ na Mawu ƒe ɖoɖoawoa? Alo míaganɔ te ɖe mía ŋutɔ ƒe ɖoɖoawo dzi mahã? Mawu ƒe ɖoɖo ke míyɔ gblɔ be human plans and God's plan. Amegbetɔ ƒe nuɖoɖo kple Mawu ƒe amegbetɔ ƒe nuɖoɖo kple Mawu ƒe nuɖoɖo. Hallelujah. Eya ta toka kee Mawu le ewo nam gaƒoƒo ya me wo ke nye via la. Ye nye bena vɔ na nu madzɔmadzɔ wɔla siwo kpɔa dzidzɔ le enu vɔ̃ɖi wɔwɔ ŋu. Etoka si ke Mawu le nye kple na gaƒoƒo ya me nye be nɔvinye. Navɔ̃ na amekawo? Nàvɔ̃ na nu madzɔmadzɔ wɔlawo, enu madzɔmadzɔ wɔla siwo kpɔa dzidzɔ le aʋatsokaka ŋuti. Ne wole aʋatso kam la, mewɔa nuɖeke le woƒe dzi dzi o. Eya ta Aƒetɔ le gbɔgblɔ na wò ke nye ye tɔ be nànɔ ŋudzɔ ne nànɔ nànɔ mo xexe le ame siawo tɔgbe ŋu elabe wobɔ ɖe xexea megbe zã eye wole mia dome. Miakplɔ mi le aƒe ɖeka me. Miakplɔ mi le enuka eh, mi yina habɔbɔ ɖewo me ɖe du. Miakplɔ mi le tsɛtsi ɖeka me. Wole mia dome abe Kristotɔwo ene, gake womenye Kristotɔwo o. Ɖeko wonɔa Kristo ƒe ŋkɔ yɔm be Kristo Yesu, Kristo Yesu. Sigbe leke mía ame dzɔdzɔ hã mi yɔnɛ edziedzi ene. Bena woate ŋu anɔ yɔ nenema ɖi, ne nàbu be woawo hã wonya Aƒetɔ Kristo ye. Gake ya woyɔ be alakpadalawo, aʋatsokalawo, didriwɔlawo. Nɔvinye, ye ta Biblia le gbɔgblɔ na ewò ke nye Kristotɔ vavã be ɖe, vɔ na nu madzɔmadzɔ wɔla siwo kpɔa dzidzɔ le aʋatsokaka ŋuti. Ne wole aʋatso kam la, mewɔa nuɖeke le woƒe dzi gbɔ o. Enyea dzidzɔ na wo ya be wole aʋatso kam. Enyea dzidzɔ na wo bena wole alakpa dam. Enyea dzidzɔ na wo bena yewole nukawo, yewole amewo flum. Woawoe bɔ gbea eye wole tsɛtsiwo gɔ̃ hã me eye wole ehawo geɖewo me eye ame ɖewo nye etatɔ na eha mawo ke wonye ameblelawo kple aʋatsokalawo ke womele nyateƒea to ge na mi kpɔ gbeɖe o elabena ne woto nyateƒea na mi la ɖewohĩ mi magatɔ nɔ woƒe hawo me o eye miadzɔ nu na wo o. Eya ta woatsɔ nya ke vivia me nu, enya ƒuƒlu ke la na be miakpɔ dzidzɔ le ŋutilã me vɔa gbɔgbɔa le kuku le mia me la, ye wotsɔ fluna mi. Fofo Mawu ŋusẽkatãtɔ nenɔ anyi kple mi le ŋutifafa gake le eyama si ɖe míawo katã ƒe agbe ŋu. Ale be nya siɔ la, nàte ŋu asee nɔvi, ne naka asi edzi ŋuti na wò. Ne naka asi dzi ŋuti na wò, ne wò hã nànya be game su be yeatrɔ ɖe Mawu ŋuti vavãtɔ. Hallelujah. Praise the Lord. Ame kawoe nye ame siawo? Ame siawo nɔa Aƒetɔ, míaƒetɔ Yesu Kristo yɔm. Wonɔa eƒe ŋkɔ yɔm edziedzi, ɣesiaɣi gɔ̃ hã, le woƒe enyagbɔgblɔwo me. Gake wogblɔ wogbe nu le eƒe nyateƒe la gbɔ. Ame siwo Aƒetɔ Mawu le gbɔgblɔ be nàvɔ̃ na enye esia bena ame siwo nɔa nu madzɔmadzɔ wɔm, siwo kpɔa dzidzɔ le aʋatsokaka ŋuti. Elabe ame mawo la, wonɔa mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ yɔm. Wonɔa Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ yɔ yɔ dzi ɣesiaɣi. Le nu ka wɔm o? Le woƒe nyagbɔgblɔwo me. Gake wogbe nu le Aƒetɔ ƒe nyateƒe la gbɔ. Eye nàdo dzesi ame siawo la, Woawoe nye ame siwo ƒe enuƒoƒo nye enu enu vɔ̃ɖi kple ŋunyɔnu abe nu ka le ne o abe ʋeʋe si le edogo si le doa go tso eyɔdo nuvowo me ene. Amewo ƒe nuƒoƒoa, woƒe nya siwo doa go tso nume na woa, wonye nya ʋeʋẽwo. Vɔ ne be discernement mele asiwò o alo sidzedze mele asiwò o la, enya ʋeʋẽ mawo siwo nɔa gbɔgblɔm eye wòle sigbe be ʋeʋẽ si ke doa go. Tso eyɔdo siwo le nuvo me ene la, ne sidzedze mele asiwò o la, mate nya be woƒe nya ma la enye nya gbolo, enya ƒuƒlu, enya maɖinya o. Eya ta Aƒetɔ di be mana be nànya be sidzedze ɖo la su asiwò. Gɔmesese ɖo la su wò nɔvinye ɖe si egbe le nya siawo sese me bena nàte ŋu nya be ame ƒomevi siawo li eye woawoe le gaglasu nam egbea. Woawoe le mia blem ɖe nu egbea. Woawoe le mia ƒu anyi gbe sia gbe. Woawoe le afɔ titi ɖe mia ta, mia, miaƒe tawo dzi gbe sia gbe bena mianɔ afɔ te na yewo ye wòaɖu ɖe mia dzi. Nɔvi, game su be nànyɔ. Game su be nànyɔ le wò alɔdɔdɔ me. Nànyɔ ne Mawu ƒe kekeli naklẽ ɖe ŋkɔgbe na wò. Ne nàte ŋu akpɔ Mawu ƒe ŋusẽ ƒe dɔwɔwɔ le agbewò dzi. Megblɔ be woawoe nye ame siwo aʋatsokaka yɔ aɖe dzi na wo fũu eye eda si ƒomevi me aɖi vɔtɔ le la ƒe ƒe aɖi nɔa nu sia nu si wowɔna alo gblɔna la me. Ame siawo li aʋatsokaka yɔ aɖe dzi na wo fũu eye eda da si ƒomevi yɔ kple aɖi vɔtɔ le la ƒe aɖi nɔa nu nu sia nu si wowɔna alo gblɔna la me. Gama tsɔ do dzesi wo le ma. Romatɔ ƒe agbalẽ ye le nya ma gblɔm na mi. Romatɔ ƒe agbalẽ tame tɔ kpukpui tɔ. Megba di be nànya bena woawo kee nye ame siwo le woƒe aɖewo nyrem abe da tɔ ene. Wole woƒe aɖewo nyram abe da tɔ ene. Eye nu ka wɔna o? Eye efli ƒe aɖi le woƒe enuyiwo te henɔa nu vɔ̃ɖi susum ɖe dzi me gbe sia gbe. Nɔvinye, ame siawo le dowòme, wole gbɔwò, wole wò ƒomea me. Wole wofi asiwòa me. Wole wò agblemɔa dzi. Wole dɔwɔa me. Eye woawoe nɔa enu yawo tɔŋgbe wɔm be ewo ke nye Kristotɔa nava nava do ha kpli wo. Ne wò hã wò luʋɔ natsrɔ̃. Yesu le yɔm. Yesu be nàʋu ŋku nàkpɔ nu. Yesu le gbɔgblɔm be nàʋu to nàse nu. Mawu ke lɔ woa, medi be nàtsrɔ̃ o. Ebe nàkpɔ agbe, nàkpɔ xɔxɔ. Eya ta kpɔ nyuie le ame mawo ŋu. Woblena ame kple enumevivi. Woblena ame kple woƒe ga siwo le wo si ne wola kplɔ de abu me ne natutu dze edo globo si ke me viviti le. Ne wò agbe nu nagblẽ, nɔvi, ènye Kristotɔa? Ɛ̃, ne ènye Kristotɔ la, ehiã be nàdze si ame siawo kaba. Ne ènye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ame ye gbɔgbɔ kɔkɔe ke nye dziƒo ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ma ke nye nyaxɔɖakɔ ke tso Kristo gbɔ na mí le eƒe ŋugbedodoa nu ne le agbewò me la, ate ŋu do dzesi ame yawo kaba. Elabe wole gbɔwò gbe sia gbe. Wole ŋuwò gbe sia gbe. Womele alɔ dɔm o. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Abe ale si ke Salomo ƒe eh, agbalẽ tabla atɔ vɔ enyia gblɔe na mí mexlẽ fifi ya kpukpui ne kple atɔ ŋutɔ naxlẽ. Naxlẽ alɔfa ɖeka, alɔfa ɖeka blaene kpukpui ame etɔ̃ kple enea ne nàkpɔ leke ye woƒo nuƒo tso ame mawo ŋuti la. Nɔvinye, gake Biblia gblɔ be ɖe baba aɖewo wodo baba na wo, wodo baba na wo, Mawue do baba na wo. Elabe Mawu le wo kpɔm eye woƒe nuwɔna katã si le wɔwɔm la, ele nyanya me na Mawu. Nɔvinye, eya ta medi be nànya be Mawu le baba dom na ame mawo. Abe leke Mixa ƒe enya siwo wòxɔ tso Mawu gbɔ ku ɖe ame si ame ame siawo siwo kpɔa dzidzɔ le woƒe nu madzɔmawɔwɔ ŋuti la, Mawu ɖee fia Mi Mixa le Mixa ƒe agbalẽ etame eve na xlẽ kpukpui gbã heyia. Wobe babaa na ame siwo ɖoa dzɔgbevɔ̃e ɖe etame eye wowɔ nu ka o? Wobua nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ŋu. Baba na ame siwo ɖoa dzɔgbevɔ̃e ɖe tame eye wobua nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ŋu le woƒe abawo dzi. Ne agu dze la, wowɔnɛ elabena ŋusẽ le wo si. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, mile nya ke se Mawu le gbɔgblɔm na mí to Mixa ƒe agbalẽ ta eve ya mea? Nɔvinye, ne anye Kristotɔ la, eɖo la dze si ame ƒomevi yawo. Wole duwo me. Eɖewo nye agbonuglawo le duwo me. Eɖewo nye xɔlɔ̃wo ke adze xɔlɔ̃ ku wo. Ɖewohĩ le woƒe nunɔamesiwo ta alo di be yewo hã yeakpɔ viɖe ɖe le wo gbɔ. Medi be aƒetɔ aƒetɔ di be mato nɔ nabe nanya be mègado woƒe ha o. Trɔ le wo yome. Mègakpasa wo ɖo o. Elabe wole akplɔ de nu manyomanyo me. Ale be baba ke wodo na wo le woƒe nuwɔ enu vɔ̃ɖi wɔwɔ ŋua, alo abe baba ke wodo na wo le woƒe etamesusu kple nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ke dzɔa dzi na wo eye wodina be wowɔnɛ ne agu dze la, nɔvinye, baba ke wodo na ame mawo la, wò ya mèganɔ wo dome Enumanyatɔe ye nàkpasa wo ɖo. Eya ta ye Biblia nana be nànya be ame yawo la, wowɔa nu ke womebua ŋuti kpɔ gɔ̃ hã be etsɔme la, leke yeava nɔ na yewo ɖo oa, womebua ŋuti kpɔ o. Ele sema, womebua ŋuti kpɔ o. Nenye be agble dzro wo la, ke ŋusẽ le wo si ta woxɔ agble le amewo si akpasesẽ. Ne aƒee dzro wo la, woxɔa aƒe le amewo si akpasesẽ. Nenye be anyigba ye ehiã na wo la, woxɔa anyigba le anyigbatɔwo si akpasesẽ tsɔ wɔa woƒe domenyinu. Ame yawo ŋuti aƒetɔ be nàkpɔ nàhadodo le eya. Ame siwo tɔ ŋugbe la, wole ŋdowòme eye aƒetɔ le to klã na be nàha nàhe nàkpɔ nyuie ɖe le wo ŋu. Vɔ wo, vɔ ame mawo elabe alakpadada, vɔ̃wɔwɔ, ŋutasesẽ ye nye woƒe nuɖuɖu. Wò ya mègadze wo yome o. Mègakpɔ be nu le edzi dze na wo ta wò hã nàdze wo yome o. Nɔvinye, se Mawu ƒe gbe. Biblia gbɔgblɔ le Mixa ƒe agbalẽ ta eve ya be, baba na ame siwo ɖoa dzɔgbevɔ̃e ɖe etame eye wobua eŋu. Aleluya. Eye wo wo wowɔ nu ka wobua eŋu eye wowɔa eŋu dɔ eye womewɔa naneke le lãme na wo o. Baba na ame siwo ɖoa dzɔgbevɔ̃e ɖe tame eye wobua nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ŋu le woƒe abawo dzi. Ne wole woƒe abawo dzi zã mea, enu vɔ̃ɖi ke wole awɔ le ŋkeke me la, ye ŋu wole bubum kpɔ. Be gale wòato ye ŋke wòaxɔ anyigba ɖe le ame ɖe si o, wòaxɔ aƒe le ame ɖe si akpasesẽ o, wòaxɔ eƒe nunyoname le si akpasesẽ o, wòagba nu kewo akpe ɖe ya ŋuti be yeayi ŋgɔ la wòagbɛ o. Mema tɔgbo le dowòme. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, kpɔ wo ɖa. Ena dzesi wo nàtrɔ le wo yome kaba. Mègado woƒe ha o, elabe wole agblẽ agbe na wò. Enugblẽlawo nye. Elabe woa ŋutɔ woawoa wotsia mɔ bubu kura be yewo wòato. Eya ta nɔvinye, wò ya mègadzɔ wo yome o loo. Egbe ma ye ɖi na wò fifia. Bia gbɔgbɔ la mitsɔ kpukpui evea be ne agble agble ne agble dzrowo la woxɔnɛ ne xɔ dzrowo la woxɔnɛ wodana dzoe kaba eye woɖua nuka sese sesenu ƒe abolo. Eɖua sesẽnu le aƒe kple aƒetɔ ɖe ame dahewo dzi eye woɖua woxɔa amewo ƒe domenyinu le wo si. Eya ta ye Aƒetɔ gblɔ be baba nɔ eya ta ale Aƒetɔ Yehowa gblɔ esi. Meɖo etame vɔ ɖe ƒo ame ame ƒome sia ŋu. Ame siwo le esia wɔ la, Mawu nya wo. Ye meɖo tame vɔ ɖe wo ŋu elabe vɔ ye wole ƒaƒam ɖe dukɔa me. Evɔ ye wole ƒaƒam ɖe ehawo me. Evɔ kple gbegblẽ ye wole ƒaƒam ɖe mia dome. Aƒetɔ be yemalɔ o. Eya ta wòbe baba na wo. Vɔ eto na wo be vɔ ame mawo wò ya vɔ wo. Egɔme be mègakogo wo. Mègade ha ku o. Ewu ame dzɔdzɔe. Mègade ku ɖo ame vɔ̃ɖi o. Mèganɔ woƒe asaɖa me o. Woawo hã ŋgɔ hã nɔ woƒe asaɖa me o. Ame dzɔdzɔe kple ame dzɔdzɔewo doa ha. Ame vɔ̃ɖi kple ame dzɔdzɔe medoa ha o. Ame dzɔdzɔe la gblɔ nya dzɔdzɔe na ame vɔ̃ɖi be netrɔ le dzi me, vɔ mado eƒe ha o. Nanye Kristotɔa, mado ame mɔ tɔgbe ƒe ha o. Ne menye Kristotɔ o la, ne ele ɖokuiwò ble be nye Kristotɔ yi la, ke wò ŋutɔ ƒe nyae ma. Vɔ baba ke wododo na ame yawo la, ne be wò ya metrɔ le wo yome o, alo trɔ dzime vava trɔ zi Kristotɔ ke ye ma wo be nànye o la, baba ya wotsa la va kpɔ gome le eme. Eta megawɔe o. Aleluya. Aƒetɔ be maɖe eta le aleluya. Aƒetɔ be yeaɖe ta le nuka o. Wotɔ nàxlẽ Biblia le fi ma. Mixa ƒe agbalẽ ta eve xlẽme le. Aƒetɔ be leke o. Amen. Biblia le fia mi le xexlẽ lo. Aƒetɔ be Mawu ŋkɔ maɖe ta le ame si eh, maɖe ta le eme maɖe ta le eme o. Aƒetɔ be ya evɔ si ke ɖo ɖe ŋuti ɖe womaɖe ta le eme o. Eye Mawu ŋkɔ eye mia miadzo eye woadzo eka anɔ yiyim. Míadzo ka anɔ yiyim, eka anɔ yiyim, adzɔ ka anɔ yiyim o. Elabena ɣeyiɣi vɔ̃ɖi wònye. Ɣeyiɣi vɔ̃ɖi wònye na wò. Nɔvinye, ne wògbɔgblɔ be ɣeyiɣi vɔ̃ɖi nye ame vɔ̃ɖi tɔ ɖi, wò ke nye ame dzɔdzɔ ɖi, alado ha kplia? Ao. Ke nu ke medi be nànya tso nya yawo mea, ne wotɔ ʋli kaka va do ala se nua nyuie, ava se agase nya kewo gbɔgblɔ tsɔ nya gbogbo kewo le ŋuti. Kaƒo wogblɔ be ame kewo nye ame dzɔdzɔe la, woawo ta wole akpɔ gome nyuie le Mawu gbɔ. Aleluya. Nu ma ti le vevi ɖe ne nye klo be nànyae bena Mawu ye subɔ nye klo mi le. Mawu vavã la subɔ nye klo mi le eye eya ƒe lɔlɔ̃nue míawɔ. Eya ta etokla ya le vava na wò egbea be nànya be nenema yi Mawu wɔ eƒe dɔwoe ma. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Mawu le gbɔgblɔ be le le nya ɖe ɖefia ke ɖefia Mixa le kpukpui wuievea me be le eta eve kpukpui eve me la, maƒo Yakobo nu ƒu blibo. Eye makpɔ Israel ƒe ame mamlɛawo, ame mamlɛawo ɖe du. Maƒo wo nu ƒu ɖe elãkpɔ me, elã, elãkpɔ me abe alẽwo ene. Leke megblɔ hadzidzi ke megblɔ be ɖe Mawu nya eƒe alẽhawo, enɔa e, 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 alẽhawo sea eƒe gbe. Aleluya. Eye wòdzɔa woƒe, edzɔa eƒe alẽhawo ŋu ye wonɔa dedie ɖe. Nye Mawu ƒe alẽha, nye Mawu ƒe vi, nye Kristotɔ vavã ye nànɔ dedie ɖe le ʋɔnudrɔ̃gbe, le ɣeyiɣi ɖe ke gbana ke wodo baba na ame vɔ̃ɖiwo la, wò ya nàkpɔ dedienɔnɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aleluya. Mawu nya gbɔgblɔ be yeƒe alẽwo ye yeaƒo wo ƒu nu ƒu abe elãha le lãnyiƒe titina ene. Eye nu ka yeawɔ? Eye afi ma agble kple amegbetɔwo a amegbetɔwo woanɔ. E, gligba gligba la aho adze wo ŋgɔ. Woagba woagbee ato agbonu age ɖe eme eye woagado woagado woƒe fia adze wo ŋgɔ eye Yehowa anɔ wo nu. Haleluya. Mawue le mía nu. Yehowa Mawu ɖe ye le eƒe dukɔ nu nɔm. Ne edrɔ̃ ʋɔnu ame baɖawo, ame vɔ̃ɖiwo ko alakpadada dzɔa dzi na yewo be ŋutiwo be nàkpɔ nàvɔ̃ wo. Menye be nàvɔ̃ be woawɔ nana yewo vɔ gake mègado ha kple vɔvɔ̃ ma gblɔm mele ma. Ta nɔvinye, wò ke nye Kristotɔa, dziteƒo ɖe nɔ asiwò be Mawua aɖu dzi na wò loo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Míada akpe na Mawu ɖe nya siawo ta. Fofo kɔkɔetɔ, mída akpe na wò be gava ƒo nuƒo na mi le gaƒoƒo ya me. Eye wò dukɔ se nya ya la, Aƒetɔ, na be wò dukɔ nanɔ mo xexe, wonanɔ ŋudzɔ, be wona, wona, wonate ɖe axa tso ame vɔ̃ɖi siawo gbɔ. Ne wogbado woƒe xa be baba ke la, do ne wo ame vɔ̃ɖi mawo tsoa, ne woaxɔ ne va ge dze eme o. Medo gbe ɖa le wò Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me ɖe wò dukɔ kɔkɔea ta, ɖe wò ame tiatiawo ta, bena nàxɔ na wo, elabe xɔnametɔe nènye, ametakpɔlae nènye. Ɖe wo le futɔwo, ketɔ vɔ̃ɖitɔwo ƒe asi me, nugbeɖolawo ƒe asi me, wo ŋutasẽlawo ƒe asi me, ne nàɖi ke viwòwo, ale be etsɔa fofo. Ame siawo le nye anyigba ƒe dome ya, ame dzɔdzɔewo, ye wotɔ nètia ɖe ɖokuiwò. Akpe nɔ ɖe woƒe agbe ta. Akpe nɔ be ezã míawo hã ɖe nya nyui siawo ta. Elabe dukɔ míenye na. Eya ta akpe nɔ loo ɖe lɔlɔ̃ gã ta le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Mawu yra mi keŋ nɔviwo. Míagblɔ be míegazi egayi zã ɖe ma. Míegale du le Mawu ƒe ŋkume ɣesiaɣi. Mawu le akpɔ míawo katã ta.